Dear Mr. Lonely. Oh, sweetheart. Anya ti makunam iti dayto yung apartment. Kayat ko, tanala ka ti renta. Ngam adayo iji sentro. Mamindwa ka nga aglugan tap na makadanon ka iji sentro. Apay, kayat mo nga asidagtay di sentro? Adayo ka dagiti parlor, restaurants, kan manmano ti tao dito'y sweetheart. Jak agyak iti kastoy kaulimak nga aglawlaw. No kasta, kayat mo iti sentro? Numabalin, kayat ko kumaijay. Bayam, takasaritak jagayam ko. No, da muna abakante nga apartment, amabalin ta rentaan iji sentro. Pare, awan kayo gayaman ka ni Luisa. Si Kamat. Nasurukan ang makabulan na nag-break kami kini Luisa. Kunak ano da kayo ti agkatuluyan. Tanag-sweet kayong agkuykuyog. Sa bali ti kayat na itibiyag. Mas pinili na asurutin dagiti naganak na iji abroad. Ken agtali na ijay. Ngam ti makadyan na kanyak. Katsurutan mat Jak mabali na panawan ni nanang ko. Amumutan, bakatan, ken masakit. Kasta? Ken may isa, kayat ko ti trabaho dito Pilipinas. Anya pa'y kumatibiro kak. Napintas ti posisyon ko. Ken kontento ak iti sweldok ditoy. Sabagay Sana bale, tadnan kasukat ni Luisa. Adda na dagos? Nakabiro kan iti kasukat na? Ay, nagbiitay na. Bayam, yam amuktukan ka ni Emily. Emily gayam tinagan ti baro a girlfriend mo ita. Katsapay kuma taison ti ka forever mo. Sweetheart, si Mangpat kamat gayaman. When sweetheart, ang tutudo, iso na basaak. Wen nga rod, apay adi mo pa'y pinasardang di todo, sakbay ang nagawid ka. Marabihan ako na. Ala rod, ingkag sukatan. Yawat mo man nga roday tatwalya, tagdi gusak man diit. Si Kamat, nagasidag di tabanyo. Ingkaalaan di tanat. Sige nga rod. Agluto kamatan iti pangrabyan ta, sweetheart. Jak mabalin abasaan day to imak, takaman manicure ko. Anyangay, dandani ka din makaluto, sweetheart. Mabisina kun kat. Nabanugag, ngam gaputa ay ayatin ka unay, ilutuan ka. Amok nga minanalaing ka nga agluto, sweetheart. Awan gaya man ti karga ti refta. Ingka grocery inton bigat. Sorry, sweetheart. Ada schedule ko inton bigat. Schedule? Awan man ti trabaho ma. Si Kamat, dagiti laang ayada trabaho na akaskan kat yada schedule na. Mapanak agpa-hair extension. Ay, di ka lamap-map nak. Tilal aramidam di tabuk mo. Tapno pumintasak pa'y Napintas kalat para kanyak. Saanen ang masapul apir gym day tabuk mo. Basta, nakaschedule ak inton bigat para iti hair extension ko. Sikan ati mapanag-grocery. Sige. Kalpasan ti trabaho. Dumagasak iti grocery. I love you, sweetheart. Agoray ka, taisurat ko dagiti kayat ko agatangam. Nene. Agap-apura ka manan nga agawid ako nakon. Kasla ka la pamilyado. Dumagasak namin iti grocery. Ay, unay matan pare. Pati pa nag-grocery, sikan ti mga ramid. Di mo ko na pati pa naglaba, trabaho matan. Saan ngamin ang masangon ni Emily? Ay madamag ko man pare. Day tabaro akayin ayat mo, bak nang dagade? Medyo. Isumat lagaya, masan anarwam nga agtrabaho. Pare, mabalin ka di makilugan na kaditalugan mo. Taidagas na kiji grocery. Ay katuna. Surprise! Emily? Apay anaking tut ka nakakita kanyak. Anya ti naramid mo di tabagim? Nagpatatuak lang. Taisumat ti uso ita. Sweetheart,
Mayatak ang nagpa-extend ka itibok mo. Ta iso dayta ti kayat mo. Ngam dayta pa nagpatatom. Saan ako manugot iti dayta? Old-fashioned ka talaga. Bagay ko mata. Anya dayta? Permanente ka di ata to? When not temporaryo lang? Permanente dayto yan, sweetheart. Saanan basta-basta maikat. Ay, anya matin. Ay. Mabit lang ha. Tasong batak dayto yung awag ko. Sino dayta? Babaim? Ninanang daytoy. Anya babae nga ibagbagam. Hello, Nanang. Hello, Floro. Di nakmatlakom kumustaan ay. Ninanang mat. Ket no kanayo nakmat nga text kada kayo. Saan kayo lang agrip-reply? Ay, apay nga men nga ag-text ka. Amumot ajak amot ag-text. Iso apuro tawag ak. Ewan gaya man niya. Ket, kumusta kayo, Nanang? Ay, agawid ka mat. Dito lugar tayo. Manun abulan asaan ka nagaw-awid Nanang, busy ak iti trabaho. Umay nakbisitaan. Yam amukan ka na ito'y baro anasingpat a midwife. Akanayon nga umay mang bisbisita kanyak dito'y balay. Ha? Ada ka barbaro a midwife dita? Kita manday ta. Di mo pa'y gayam ammo. Ay, naganak nga men, jay sigod a midwife dito'y. Iso nga adda kasukat na. Agawid kanto Taiparchan ka iti manok, Ewan, Nanang. Kahit kaano ka nga rod nga agawid. Sige. Yawag kunto kada kayo no kaano, Nanang. Bye-bye. Sino dyan mawagkan ka? Di mo nangag. Ni Nanang. Nagbayag kayo nagtungtong. Siyempre, mailiw kanyak. Amumet. Siyak ti paborito na nga anak. Kat, anyarod ti kunana. Nagawid ka no. Tamailiw kanyak. Agawid ka? Wen, Nanang ko day jay. Sumurot ka no kayat mo. Tsak kayat. Nagadayo di lugar yun. Medyo adayo. Kan awan unay ti signal ni jay. Saan ka maka-internet? Ay, jak kayat ti sumurot. Jak maanusan ti agyan iti kasta a klase a lugar. Sweetheart, anusan nakakadkaduan Agkit-kita ak namin iti bado a kayat ko agatangan. Jay uso ita. Wen, mat. Kadkaduan ka, mat. Pare Floro, Oh, pare. Ada ka gayam dito yung mall. imay mi impasyar dagiti anak mi. Adda kami ijay restaurant di nga to. Wen gayam. Yamamukan ka ni Emily. Di kaya nayat ko. Hi! Hello, gayam ko ni Floro. Floro, intan Ado pa iti kayat ko agatangan. Pare, panawan da ka pa Sige pare, katag kita tanto ijay trabaho inton bigat. Pare, dayjay gayam ti girlfriend mo. Namamumon. Katatatumat. Wen nga rod. Dak kumakayat ngagpatato. Ngam nagpatatumat. Ang sexy. Agasam man, tanagkiting t-shirts na. Kas jay na. Kat love mo mat. Wen Anya ngay, iso ka din. Narigat asong batan deta sa ludson mo, pare. Ay, daytoy laang ti maibagak, pare. Agpanunot ka, anaimbag. Nana, adaak! Adaak dito'y kusina. Alutluto kayo? Nagsapa kayo nga agluto, Nana? Kasano, kat sumangpat ita ni Floro. Jay buridak nga anak ko. Umay agbakasyon. Wen balasang ko. Inawagak ngamin idinaminsan alawas. Kat imbagak nga agawid mo't Nasayaat no kasta, Nana. Mayatan diriknak. Kita manay, makaluto akon. Pimigsaak, gapu iti kanayon apanang bisbisitam kanyak, malasang ko. Wan, Nana. Tapno ma-check up ko ti blood pressure yo, kastamatan ti sugar level yo. No inaldaw nga adda ka dito'y balay,
Panagriknak at mabibiit ti panagimbag ko. Kasapulak nga men ti istorya. Da kayo talaga, Nana. Umay mo man ramanan da ito ilutlutok nga adobo a manok. Numayat matla ti raman na. Ayun Ay, hindi to'y kanamangan, balasang ko. Taaglalang lang tayo, kada fluro. Kantap no maam-amom, Nana, adda si Mardeng ang motor dito sangwanan ti balayo. Ay, iso na itandyaan ako. Nanang, adahon. Ay na, anak ko. Ay, mailiwak unay kan ka. Nanang. Iso ka di da ito iti kabarbaro a midwife dito'y lugar tayo? Nga istoryaan nyo kanya? Wen, anak ko. Nimi na. Kumusta, Flora? Nasayat met, Mina. Naimbagman, taman anusam nga umay bisbisitaan ni nanang ko dito'y. Asidagla ang matngamin dito health center. Ala, agtugaw kayon. Tay saganak ti kanan tayo. Tamangan tayon. Siya kun, ti mangikalon kon itinanganan tayo. Ay, saanan balasang ko. Syakon. Agina na kayo kit din, tanabanog kayo ang nagluto. Tulungan kan, Mina. O sige, no day tati kayat mo. Ay, panawan kayo pa'y Taagin na kayo nga ron. Sige, nanang. Mina. Anya itayan tayo imbaga managgraduaram iti high school. Kasla ijay nga minti naggraduarak idi. EJ Poblacion High School. Kita ang manlangan niya. Schoolmate tagayam idi. Kita man laang agpaiso. Manmanoak ngamin nga agawid dito. Numaminsan. Makonkonsensya akpay. Pasari awagan nak ni nanang ko. Tapno agawid ak. Tinapatag. Adda ka itan ditoy. Ala, ingkakot kasarsarita ni nanang mo. Siya kung ti aginaw. Ay, sana mabalin Tulungan kami na. Di mo kadi kayat? Nga agin inistoryata pa'y? Nagawid ni Mina. Anya ti makunamken ko anak ko. Balasang kadipay ni Mina, nanang? Wen, balasang pay. Imbagak nga rudken ko nga ibiro kak iti agbalin a boyfriend na. Do kayo talaga nanang. Agbalin kayong sapay a matchmaker. Iso apam panunutag. Asikatiyaram ko kan kuana. Anya, agtal na kayo man nanang. Andan kaayan-ayat ko. Ay, intugot mo kumaa. Tapno maam-am mo. Di namat kayat ti umay dito'y. Ay, amangan no di namot kaya ti klase ti panagbiag dito yung lugar tayo. Ni Mina, na anos, nasingpet kan simple, abalasang. Nanang. Panagkunak, agbagay kayo, anak ko. Kasla, agkarup-rupa kayo, pay. Anya? Ni nanang agpakpakatawa. Mina? Oh, Flora, si ka maggayam. Apay nga imay ka dito health center. Nagsubliak nga minan ijay syudad inton bigat. Ada ka di oras mo? Urmarta ko maita. Madamdaman inton pangal daw, tani. Ada pa'y pasyente nga si kasunmi. O sige, urayan ka nga rod, Mina. At tuyin dang iti order yo, sir, ma'am. Agyaman kami. Ikan na kami pa iti pineapple juice. Sagay sa kami, ha? Okay, sir. Pakidardaras ko, ma. Okay, sir. Agsubli ka gaya man inton bigat iti syudad. Kasladyak nga rod kaya tagsubli. Maawatan ka, taada dito'y ninanang mo. Di mo laam mo, akanayon na ka nga istoryaan kanya. Wen nga rod, bumakita ni nanang ko. Amok dayta. Kayat ko ti agyaman kan ka. Tadda ka kanayo namang kadkadwakan ko na. Pasat ti trabaho mi dayta. Pasaray amuan kan bisitaan mi dagiti nataengan kadagiti babbalay da. Tapno check upan mi ti salon at da. Nakananos ka unay, Mina. Kayat ko ti agsubli. Saan lang para kininanang ko. No di ka.
para kan ka. Ha? Anya ti kinonam? Ako, awan. Lipatam din na ibagak. Basta, agyaman na kan ka. Ala, mangantan, Mina. Jak mata na sangputan ni Emily di apartment mi. Gapulang tajak imbaga nga agsubliyakon. At nakalukwan nga raramiden na, pare. Di nakmanrabakan iti kasta. Amumat ay ayatak ni Emily. Ay, tapno mamati ka. Oh, kita ang da ito'y apicture da iti may sa alalaki. Naka-holding hands da. Medyo nataangan ti lalaki. Ken adumat laang ti tatuna. Kastagayam ti type na alalaki. Katattato, ken adda aritos na. Pare, apay akastoy akanayon ti pagbanagan ti panakirelasyon ko. Pare, pilyem ngamin analaeng ti pakirelasyon san abasta-basta. Kita ni misis ko. Simple lang a babae. Ngam naragsak kami kadagiti anak mi. Pare, Isinamon ni Emily. Panagkuna ka, kwartam laang ti kayat na. Naimbag amalam yun, Nana Pasita. Umay kay sarungkaran. Umay kabalasang ko. Tada bisita ta. Ha? Mina, Floro? Adda ka adagos? kunak nga rod kininanang, ngayaram nakkan ka. Ag ginusto kayo nga minin Tanay, bakit akaon? Kayat ko pa'y makita dagiti apo ko kada kayaw. Apo ko adagos, Nana. Umay ka, Mina. Agtugaw ka. Ado tinaskan a pagsasaritaan tayo. Kas kumaitian niya. Siyempre, ti may papan ka data. Anya? Dear Mr. Lovely. Sino dyan nadamag ko nga intulod mo kano ije balay dati pinalingke na? Ha? Nay. Huston! Di ka agibuong iti gamit. Ni Mercy dyan intulod mo? Talaga ka di nga da relasyon nyo? Nagadu nga minti imot na. Kat kaasimat, iso nga intulod ko. Ha? Ti kunamkit di. At da relasyon nyo iti dayja babae. Kastamanan adagos ti pampanunutam. Pagnamat! Dinto pa'y tulungan ti daduma? Si kantokit din? Nairanamat asyak ti kagiddan na anag na. Awan mat sa bali. Apay nga min ang makikiddan ka kankwana, Aber? No di ka talaga akursunadam dayja Mercy. Sa bagay, insina ti asawa na. Iso sige, soblat mat. Huston! Noan niya laditan ti sasawam, Selma. Makaumamat tingiwat mo. Wan! Amok! Naumakan kanyak! Ngamin, kursunadam ni Marcy. Sige lang! Mapan ka, iti ayan na! Huston ko nakmat! Nakababain ka dagiti ka aruba, numangag daday ta nga ibagbagam. Ay! Awan bebiyang ko kadagita ka aruba! Tasaan nga isudat timang pakpakan kanyak! Tadagita ka aruba! Day talaag CCMT ichismis dadamuda! Talaga na umaakon kan ka, Selma. Makaamukan! Dita ka manlangan! Hoy! Rodi! Agsubli ka ditoy! Sa dino ti papadam! Ay una yung tingiwat mo, Selma. Nakapigpigsa. Aglalaaw ka manan. Kasanumat nga min, nanang. Pinanawanak ni Rudy. Kat agsarsarita kami pa'y laang. Ay na, amamukan, Selma. Kababain, tikas na nga aramid mo. Awan lakat agpokpokaw ka. Aramid ka di tinasaya at nga asawa dayta. Ay nananang, isakit yung manan di manugang yo. Kat maditi naramid na. Sika, ti maditi aramid na, Selma. Nasingpot ti asawam. Kat awan pilawak kan kuana. Iso mabalin ka di. Agbalbaliw ka matan. Awan madi nga aramid ko. Agbain ka kumamot ka dagiti karubam Si kalati ka na yun nga agpukpuk ka ditoy.
Tuladam dagiti padam ami misis ditoy. Naanos da nga asawa ken ina iti pagtaengan da. Sige, agawid kayo, nanang. Umay daklagayam sermonan. Nasingpet ti asawam, Selma. Idinto ta si kakat nakauyuyong kakankwana. Barsa kampay iti no anyala ditan. Kung kunana. Agbalbaliw kan, sakbay ang mauma ti asawam ken ka. Hoy, Mercy. Si kagayam day ta sarsarunuak nga agpaspaseksi amagmag na. Ha? Ay, sa bagay, kasta talaga ti insina ti asawa na. Agpaseksi. Tapno addamanan mang sirpat asabali. Koreksyon, Selma. Siya tinangisina kan nilakay ko. Gaputa sugador kan bartak. Iso ka di anagsapol kan iti sabali? Ha? Apay ka di akasta ti saom, Selma. May saak ka di apagimimunam? Iso akasta ti panagsasaom kanyak? Awan sabali ang makasungbat iti dayta asaludsod mo. No di si kamot laeng. Nay, apay akas tatarupam, Selma. Agkurkuret-retain. Manutawan mon aya. Ha? Ne, apay atirupak tinadlaw yo, tatapidot. Agkurkuret-ret nga rudain. Lakaya kaon. Hanggang makita klat ti kuret-ret di tarupam. Pudno ka di, tata? Un bait. Bayamon Ala, ikan na kun iti sabon anabanglo, tata. Ato iti bayad ko. Ay na, Selma. Urayan niya pa'y asabon ti aramatem di tarupam. Saan na maikat ti kuret-ret na. Ti agas na dayta ket isem kan katawa. Anya ti sasawam, tatapidot. Sana nasaya at nga ungit ka nga ungit. Tanukas ta ka kanayon. Mapuno iti kuret-ret tarupam. Wen nga agpaiso. Madlaw dagiti kuretret iti ropak. Pudno tinakuna ni Tata Pedot. Anyamot tan. Kaslaak mo't lagtaw-tawanan iti 50. Adda ka matgaya man. Ne, apay day taabag. Papanam, Pumanaw akon dito'y balay. anya? Nauma akon iti ugalim. Sa nabalay, taawan matanak ta. Isu nga ayos laeng nga uray panawan ka. Apay, asino tinangiso katam kanyak, ha? Asino? Awanan bibiyang mo. Ditakan. Pimanaw at talagan. Ti awanan bain. Saan amabalin nga isukatnak iti sabali? Ipungot ko no asino man dayta a babae. Nasabat ko iti dalan nila kay Mau. Panawan na kakanon. Saan amabalin, nanang? Sa pulak ida iti babae na. Kat pagtimugak ida. Nagsarita kami. Kat imbaga na no anya ti rason no apay apanawan na kan. Gapo taada babae na. Dayta tinalawag. Panawan na kati asawam, gapo iti madi nga ugali kan aramid mo. Saan na kan nga ay ayatan ti asawam? Wan, kasta ti kunana, nanang. Taada nga min babae na. No kastaman bilang, si kamot la ti akimbasol, Selma. Ha! Nagsingpot ti asawam. Ngam kanayon mumut abuggawan kan barsakan iti no anyala ditan. Isa ka sa nga raod amakaanos? Sige lang, nanang. Awan bibiyang ko iti kayat ng aramidan. Nga oray adan sa bali a babae iti biyag na? Asino a babae, nanang? Diyak amaw. Saan ang mabalin?
iti kanito nga agsabat ti dalan mi. Talaga apengetak ti babae na. Agyaman ak nasabat ka dito'y dalan, paritasyon. Apay ka di, Mare. Nakita mo ka din no sa dino ti ayan ni Parim Rudy? Ay, jak mo Apay asap sa pulam. Gaputad da babae na. Ay na, Mare. Hindi pa lang nga pagat atapam ni Pari Rudy nga da babae na. Amo, Mare, nataar nila kay mo. Nasingpet pa'y. Ngam nagalas ter aramidam kan kwa na. Siguro agad pinanawan na kan, ngamin, naumakan kan, Mare. Ngamin, nagalas mati ugalim kan kwa na. Nagturad kamutan amang ibaga kanyak iti dayta. Mare, nakasaysayaat ni Pari Rudy. Iso ano di mo saysayaatan ti panakilangan mo kan kwa na, ay talaga atalawan na ka. Padasen na. Ang mga ano agbabawi kan to. Iso asapulam nila kay mo, kat akid daw kay ti pamakawan. Kat agbalbaliw kan, Marisalma. Imayak, nanang. Taumay ko ibaga, anauma ako ni tanakyo. Ha? Diyakon makaanos iti ugali na. Sipod pa'y, nakauy-uyong kan nakaungungat. Awan tinasaya at apan nakisarita na kanyak. Isula ka na yung ti husto ti aramid na. Mabalit ka di nga urnusan nyo ti amin, Barok. Namin anon nakasta, nanang. Da kayon tupay nga inana, kat di na denggan ti pamagbagayo kan kwa na. Hay, jakman ambo iti dayjay nga anak ko. Nanang, pakawanan da kuma. Ngam talaga anauma akon kan neselma. Jak kayaten ti agsubli ijay balay. Agsina kamin. Amangan mo't no aginawan ti asawam, iso akas jay. Amuyong mo't nga idipay laang akas jay ti ugali na. Nakababain at talaga kadagiti kaaruba. No kastati ko ng Barok. Ngam sa apay lakuma, tamaurnos yung mutlaang ti amin. Tano mabalin, jak kumakayat nga agsina kayo. Nanang, Kat, sa dino nga ron ti ayan mo ita. ijay balay dagiti dadakal ko, nanang. Ay, sige nga ron, Barok. Ngam pangaasim kumaa. Di mo isinsina ni Selma. No di kat urnusan nyo kumati relasyon nyo nga agasawa. Panagkunak, kat saanan ang maurnos pa'y, nanang. Gaputa talaga na uma akon kan neselma. Isu apakawanan dak kuma, nanang. Kasta ti imbaga ti asawam, idi imbay dito ibalay. Nauma kanunkan ka, isinanakan. Sa dino kano ti ayan na. Nagawin ijay balay, dagiti naganak na. Kasta gaya ma. Pues, surutak ijay. No surutom ijay, agkid daw ka iti pamakawan na. Kat urnusan nyo ti amin. Apay, kayat mo nga agsina kayo? Saan Pues, ingka agkid daw iti pamakawan na. Kat agbalbaliw kamutan. Anya ti ibagam da in may ka, Selma. Umayak agkid daw iti pamakawan mo, Mercy. Sorry pakawanan na. Gapu iti nasakit apa nagsasaokan ka. Kan pangaasim, tadi na kun pagimimunan, Selma. Katapno saan kan nga agimon? Or no sam ngamin day tabagim. Kanayon ka nga agdigos. Agbabanglo ka. Tapno ada kumpiyansam iti bagim. Ha? Tapno saan kan nga agimimon. Di pa'y madikan ka. Ipilit mo akarelasyon nak nila kay mo nga uray saan mat. Nakitam laeng anagiddan kami ijidalan. Ipapilit mo nga da relasyon mi. Nugastam laeng. Amanga no isina na kanila kay mo. Gaputa maung-uman kan ka. Mercy. Nagasat ka. Takinayat na kanila kay mo. Katsaya atam ti panakilangan mo kun kwa na. Tapno di na ka isina.
Nakaumay ka man dito'y balay, Mariselma. Mabalin ka di atulungan nak, paritasyo. Sika ko matiibaon ko ang makisarita kan nilakay ko. Tagsublin ija balay. Anya? Apay, asyak. Nasaysayat, ano si ka mismo? Kuang amin. Mabainak kada katugangak. Pinagsasawak ngamin idi ti katugangak a babae. Iso a mabainak a mapan ija balay da. Ay, pasensya kan, Mariselma. Saan ka matulungan iti dayta? No kaya't mga kasarita nila kay mo, si ka na mismo ti mapan iti balayda. Rumba nga mom ti agpakumbaba. Mabainak ngamin nga agpakita kadagiti katugangak, paritasyo. Ay, pasensya ka na talaga, Mare. Ngam awan oras ko iti pangibabaw nam kanyak. Nasaysaya at no si ka mismo ti makisarita kinilakay mo. Apay, anya ti ibagam ta inmay ka? Nanang. Kasarita ko man ni Rudy nga agsublin ija balay. Ammom ka di amas kay kayat ko pay, adito'y balay ti pagnaudan ni Rodi nga anak ko. Iti kasta. Mailabaak iti kawas na. Mailutuak iti kanan na. Ta ija balayo, iso ti tagalaba, ken tagaluto. Idinto, taadda trabaho na. Pakawanandak ko nanang. Ay, urean niya pa'y ti ibagbagam. Diyak kayatin nga agsubli ti anak ko ken ka. Iso a pumanaw kan, bastos a manugang. Ha! Kunamlan asino kalaunay. Ay awan ni Rude, na pan nagtrabaho. Iso nga agawid kan. Rudy, inururay ka dito'y dalan nga agturong di tabalayo. Takayat ka kasarita. Agyaman agtadakan. Anyat ibagam. Rudy, agsubli ka kuman ija balay. Tapnoan niya. Tapno inaldaw nga apa anak. Gapo iti kinasilosam. Saan na maulit? Kastaman ti kunam idin. Ngam awan latat nagbalbaliwam. Lading itag. Ngam jak kayat ti agsubli di balay. Natal na ti panunot ko di tabalay mi. Rudy, Awanan panagayat ko kan ka, Selma. Nauma akon kan ka, gapo iti ugalim. Ala, agawid kan. Tas sa anak asumurot kan ka. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Rabiin, gamimay ka dito ibalay, Selma. Kanagsangsangin ka. Apay, nanang, di na kun kayat ni Rudy. Awan ka nun panagayat na kanyak nga asawa na. ay, daytakat ngamin, tanagalas ti ugalim. Anya ngay garod ti mabalin mo, no di na kan kayat. Nauman akan ka. Adda dagiti istorya na iti Rudy kaslada dan daydain, may sa ilalaki na mapanad trabaho, may sa ibabay na agud ulay iti balay, may sa ain na naad na namalain i makita manan ti anak na, nemno dundid kaadinda iti udina. Sa kamulain maawatan na dagiti babasit asaan i panakaawat, dagiti narulay i panagsarita, ken dagiti ugali kanayon ay mapalpalubusan, isuda met ti mandadayal iti may saglalason. Kasta tinapasamat iti bayad ni Floro iti isadalat. Kalpasan ti dua isaan ay nagbalidi ipanakakadua, inpadalup na ni Emily ti may katlo ken maudi ibabay imagkuno iti kinaawan iti pusunat. Ay, sino may ti saan imanamnama iti kasta? No nabanog ka iti panagbiro, pulay basit lain ipananipakita ti ayat, kayat mon ipesyan na daytan ti parakan ka. Isuma ented ni Floro ti oras na, ti kinaragtan na, ken ulay ti kwartana. Nagtrabaho isuna, naglosami, nagluto, naglaba, ken inaramid na dagiti banag ikasapulan iti balay, bayat ni Amilikit kanayon na adda iti salon, adda iti schedule ti karatstanson, at pili iti bado, ken nagaramid iti aniaman ikayat natakunana, tapno napintasa parakan ka. Niyem papagayam, adda dakil inadumaan ti pananaywan iti badiken ti panangusar iti ayat ti tao tapno meted amin iluho. Saan inaawatan ni Flora data iti Rudy?
Uri no mapukawan ti panakatan na iti apartment da, uri no maritnana na isulain ti at trabaho para iti duwa, adibto alata ta ay ayatan na ni Emily. Nakapaalamid pa ni Emily iti tatuo ken saan, kaya ti adyan iti probinsya, taadayo iti sentro, awan ti nalaka nga internet, awan ti adu, restaurant ken pagpadalaan. Ket iti kada panagsaw ni Floro nga, agawid tayo kuma, bisitaan tayo ni Nanang, at dala talason ni Emily asaan sumurot. Dito ka makarik na iti kinaulimet ni Floro. Adda kadua na iti balay, niyam kaslaawan met ti kadua na iti bayad. Idi na David ni Floro iti ili, inmuna isinabat isuna ti angot ti niluto ni Nanana, ti kinapudnaw ti naradsak e pananabdaaw, ken ti may sa ibabay, kanayon imang bisita ken magkita iti salon at tilakayan na ina ni Mina, ti baro midwife iti lugar ken dati the schoolmate na Floro. Simple ni Mina. Awan dagiti napintas asasawa ipilit, awan dagiti pabuya, awan ti panagpakita. At paran lain isuna, at check iti blood pastoy, mangted iti balakad, tumulong iti kusina, ken at talinad no at damasapul ni Nanang. Ket iso data ti makapukaw iti puso, di ba? No ti may sa itao ket saan na adsaw iti, ay ayatan ka, nem dagiti alamid na ket isuda met ti mangipakitat. Narikna ni Floro tinagdumaan. Iti abay ni Emily, kasla kanayon masapun na ti adbayad tapnaw marikna maayat. Iti abay ni Mina, puri mi salain panagkapeken panagsalita, at dakapiat. Nagkatawa ni Nananaken pinadasnapay padbalinan matchmakay, nakunana badayda, napayat napay makita dagiti apukunat. Nagkatawa ni Floro, niyam iti unag ti pusuna, ada basit elawad inaglugi na adsindi. Saan pa'y ipanangalilaw data, saan pa'y ipanangsukat, data ket panakariin. Panakariin na posible dayam ti ayat saan makapabano. Niyam idinagsubli isuna iti syudad, dimteng ti kinapudno kaslapot siyo. Inpakita ti gayam na ti latrato ni Emily nakigyamjam iti sabali lalaki na tainan basit at daan tato, kinalawod na saan dain igaganday panakikadua. Ay papagayam, kasano ata tirik na ti tao no iti may sagyatrato, mapupaw ti amin rason na impapanglunan na. Dagiti glossary binakal na, dagiti labi isu tinagluto, dagiti plano pinundan na, kasla amin ket nagbalin panamanilaw. Di talain na awatan ni Floro dagiti balakad ti gayam na, dagiti panagliklik ni Emily, ken ti panagpakita dito ay ikasla isu ti sentro ti lubong. Nagsakit, Gwen. Ndiyam adamet parabul iti sakit no isu ti manilukat iti mata. Saanan inagtalinad ni Floro iti lalasyon kwarta na lain ti maayayat. Pinanawanan ni Emily, kinsaan na itinunog ti panakabutan na naagmay-may samanan. Tanasusulo na ka nasaysaya at ti admay-may sa iti apatbit niyam ti adda kadua imang pabati ken ka ikaslaawan ti patayd mo. Kit iti panagsubli ni Mina iti balay. Ninanan, iti panagtugaw dakan panagsalita, adda baro pananamnama. Saan idagos ikasal, saan iminadlo panabalbalyo ti amin, no diket may sa inalinted ipangugyan, may sa ibabay manipateg iti pamilya, ken may sa inalakid sa anan, ikayat ti adbulsek iti naganti ayat. Niyam no ti istorya ni Floro ket may papan iti may sa itao, nakariin sapbay inaananay madaday. Ti istorya ni Salma ket adda inasakit, tanakariin isuna idinaladawan. Ni Salma ket adaan iti naimbad, na anus, kinadagit na asawa ni Woody. Niyam imbes ipadtalinada na ti balayda ilugar ti tana, nagbalinday ta ilugar ti panagpukaw, panagimon, ken pananipabain. Puri ti karubana ni Mercy, tinapusalan na at dalalasyon na ken Woody. Nagsaw isuna iti nasakit asasaw, nagsuspek iti awan pamanagnak na, ken inalamid na ikabusol ti amin ibabay makisaw iti nakayna. Dagiti karuban nakitada ti kinaanos ni Woody, nakitada met no kasano ni Salma ket kasla kanayon nakasadana makarangit. Puri ni nananaken ti katugangan na, binalakadanda isuna na agbalbalyo, na ibabana ti timet na aywanan na ti bagina, na saan pagbalinan pagbabalawan ti asawa. Niyam kadawian iti tao, no adda pa iti abay ti mangayat ken ka, ipadarup mo maawan panibusan na ti anus na. Isu ti kinapay ti istorya. Inpadarup ni Salma lauray anya ti aramidana at talinad data ni Woody. Nam ti puso ket saan ibato. No inaldaw sugatan, uri saan pumukaw, agkulang na ti pidsa. Ket may aldaw, nagpakaamon ni Woody pumanawan. Saan daputa adda sa bali ibabay? Saan daputa ni Mercy? Pumanaw isu nagaputa na banod dyan, na umaen, ken napukawan ti panagayat na iti unag ti balay napno iti diribo. Idi imbuna, saan mabigbig ni Salma ti bukod na ibasol.
Sinapun na ti babay ipagkunaan na inanagaw iti asawa. Inusig ni Marcy, dinamag na daditi gayam, ken kayat na imangpudot iti siya sinuman mapagduaduaan na. Niyab may samay-sayi kinuna dagiti tatao ti kinapudno, awan sa bali ibabay. Ti ugali mo tinanyadayo kan budi. Ay, data ti sawe narigat kunay na awatan, tanalaplakati manibasol iti sa balindam ti atsawo iti bukod inana iti samin. Nagpalubos ni Salma imat nagdagiti saw iti pusunan. Nagsuri isuna ken Marcy, nagpakumbaba, ken kinid daw na pa iti tulong natapnaw makasubli ni Woody. Ndem ulay ti panagpakawan ti sa baliket saan, igarantiya na at subli ti napukaw ipanadayat. Napan ni Selma iti balay daditi naganak ni Woody. Mabain at dardaras ti panadandyas na, ken siguro iti unag ti ulunaket at sasaw isuna, no nasapsapalain detoy ipanagpakumbaba. Kinid daw na ken Woody na agawidan, nasaanan maulit daditi dati. Niyam ti subat ni Woody ket napidsandyam ulay anya ipukaw, awanan ti panadayako ken ka, Salma. Na umaakon. Napukaw mo. Awan ti dakel eksena, awan ti miladro ipanadsubli. May salain ilalaki na nalawag ti dasesuna, ken may sa ibabay isaanan maikan iti maikadwa, gundaway iti dayta agralason. Dita mo marikna ti pudno iladinit saan ta napukaw na lain ti asawa, no dikit na awatan ti pated ti lalaki iti awanan iti abay na. Ket dito iti mabati kada tayo kalpasanda dito'y duwa nga istorya. Ni Floro ket nasusulunan ati ayat ket saan ipanagbayad iti amin ikayat ti may sa itao, saan ipanagtulok ulay maibus ti dignidad mo. Ti pudno ipanagayat adda iti alamid, iti kinaanos, iti pananipatad iti pamilya, ken iti talna mariknamno adda iti abay mo ti tao. Ni Selma, iti sabali ibangay, nasusulunan ati anus ti asawa ket adda met pagpatindaan na. Tid suri ket napateg, nemno kanayon maudi, no meted lain kalpasan napukawan ti amin, saan daytad susi marlupat manan itiridaw ipinilit mo ang saraan. Nem saan met kayat asawan na awanan tinanaman ni Salma. Mabalin ni saanan ni Woody ti adsubli, nem mabalin pa isuna na agbalbalyo, saan tapno mabawi ti napalabas, no di tapno saanan madadal ti sumaruno ipasat ti bed na. Tadaditi dakel daksun, masansan dumtenda ikaslabagyo, adda man lipasakbay maawatan mo ti balorda, kit adda met manted iti balo daga ipagmulaan. Isuba no adda tao. Iti abay mo itanga na anus na imbad, ken si pupudno manipated ken ka, saan mo maulayan ti aldaw ipumanaw isuna sakbay mo maibada, adyamanat. Ay ayatan ka. Pakawanan na. Ken no adda kamet iti lalason ikanayon manibabain ken ka, nadladipan ni Floro, saan ikinaimbad ti panagtalinad iti lugar kanayon magsugat. Adda panawan ti pananibtur, nim adda met panawan ti pananisalakan iti bukod mo ipuso. Ta iti kamudyanana, ti ayat pudno ket saan paay iti buten, saan pabanog iti kararwa, ken saan ipakitang kasala ubidaslon kalain. Ti pudno ipanagayat, ulay simple, ket manted iti talna, ket no adda data, isuti saan mo kuma ibaybayan,